Vawisun ni 3, thla 7, 2023, Pathienni a nih a. Thlirtuhai in rengin chibai ka buk cheu. Vawituk dar 7 vel khan Zo hnathlak Hmar chengna khuo Langza chu Meitei a za telin an va run a. Chu thu chu Churachandpur tienga ei volunteer haiin hrein va bei let dingin an hung inthawk tawk a. Sienkhawm sipai haiin lut thei loin lam lakah an lo dang a. Chuonga nuom anga che hlei thei loa an buoi mup mup kar chun Arambai Tenggol Meitei Leepun Commando le civil mi tam tak ṭhangruolhaiin Langza khuo chu an lo inram zo ta a nih. In 30 vel chau umna khuo a ni leiin tawite sungin an raw ram vawng nghal a. Inkapna nasa tak a tlung a. Meitei tieng khawm mi iemani zat a thi an um a hril a nih. Chuong lai zing chun vangduoithlak takin ei hnam pasalṭha David Traite chu Meiteihai kutlum chu tuorin a hringna hlu tak a lo chan ta a nih. Meiteihaiin David Traite chu a hringin an man hmasa phawt a, la that el loin rapthlak takin lainatna bo derin silang an sawiin rimsi takin an sawisa a. A kut le kehai chu tan pekin rinum an intuortir zek a, a taksa bung tam tak chu chandarin an the thang a. A ring khawm tanin hmusit le diriem takin a lu chu dailera an tar a nih. Hieng ang em ema nunrawngna hi Zo hnathlakhai chunga tlung thei ding khawmin ei lo ring phak ngai naw a nih. Ei la tawnhriet ngai bawk naw. Sienkhawm a tak ngeia ei chunga tlung chu a lo ni ta zing el si a. Chanchin ei lak peina a chun Meiteihaiin David an man ruol hin midang khawm pahni an man sa ve a. Anni chun Kom hnam an ni thu an hril a, an him phah. David ruok chu huoisen takin Hmar ka nih tiin a hnam ta dingin a hringna hlu tak el a lo inhlan ta a nih. Ngaisang umin lungril khawm a tawk bek bek el. Hla siemtuin Isu Krista saruok hiela an sawisa hlum kha a tuorpui zie le a thlavang hauna thu inril tak el. An saruok ni ding chu la tlung ve ngei a tih, tia a lo insam suok ang khan, rawng taka ei unaupa David sawisa hlumtuhai chunga khawm sietna rapthlak tak, hahip a khawvel hril luoi luoi tham chu la tlung ngei a tih. Ei unaupa David hi ei hriet seng angin ama hi hnam ta ding le hnam thisen nei em em, hnama hring mi em em le mi fel, mi zaidam a nih a. Ei hriet dan dingin hnam a hmangai zie le hnam a hlutsak zie chu 2003-a Dimasa le Hmarhai ei buoi lai khawm khan NC Hills tlanghai Manipur tlanga inthawkin NC Hills tlanghai chu a chi le kuong a hnampuihai san dingin, ṭhangpui dingin theitawp suoin Haflong tlang chenhai, NC Hills tlang chenhai hung sirin ṭhang, a hnam a ram le a hnam ta dingin ṭhang a lo hung lak ta a nih. Ei tuorpui tak zet a, ei sun tak zet bawk a nih. Chuong ang pei chun zani laia Mizoram sansuoktu pawlhaiin Manipur sawrkar hriet dinga lekha an insuona thu lo hei ngaithla nawk ei tih. Mizoram sansuoktu pawl General Headquarter Aizawl chun Manipur State sunga kan unauhai Zo hnathlakhai chu thla 2 ding lai ralṭi le nun harsa taka hun an hmang hi poi kan ti hle a. Hi buoina leia in le lo hringna chan tahai popo kan tuorpui tak zet a nih. Manipur CM Biren Singh le Meitei hnamin hun sawt tak inthawka kan pi kan pu inthawka kan inhlawna ram Zo hnathlakhai hnawt suok intumna hi kan unauhai chu pen khat khawm pen lo dingin ṭhangpui kan inhuom a nih ti kan puong. Manipur State-a kan unauhai tuorna hi thla 2 champha a bo hma ngeiin Manipur sawrkar hin a buoina siem hi chawlsan dingin kan ngen a. Kan ngenna hi hnam le hnam kara ralkhelna dar a nih ti hrein ngai poimaw dingin kan inhriettir bawk cheu a. Kan ngenna ngai poimaw lova tharum thawna sunzawm zing a ni chun a ṭul anga che suok dingin Mizoram sansuoktu pawlhai chu kan inpei zing a nih ti lo hre raw se. Hi thil tawp khawka hin thil dit um lo tak a tlung pal a ni chun Meiteihai mi cho suoka MCP General chun ngai tang a tih. Hmun hrang hranga Meitei hnam hnam umtuhai khawm lo fimkhur nghal dingin kan inhriettir nghal bawk cheu a nih. Manipur hai hin hieng thu hi lo hre raw hai se. Tuva Zofahai chengna ram hi Burma ram an thawka Meiteihai Imphal Valley an hung inpem thlak hma daia Zofahai hluna ram a nih. Leilung dan zawm nuom loa, Mizo dan inza loa, pawi an la tawk sunzawm ngam pei a nih chun an thu ni raw se. Hieng hi a la ni zing chun Biren Singh le a thawpuihai hi MCP le Operation Volunteer Group hai chun kan remhriet dan angin an thilthaw hi dawn let tang kan tih ti kan puong, tiin Mizoram MCP General Headquarter Aizawl chun thu an suo a nih.